Tere hommikust! Suur rõõm kõiki teid siin näha vihmasel päeval. Enne kui päris prognoosi juurde lähme, siis selline üldine foon, eks ole, tänase halli ilma taustal on see, et vähemalt majanduslikus mõttes, prognoosi mõttes homme hakkab päike paistma. Kuidas see täpselt juhtuma hakkab, millal siis sellest saab kuulda loengu käigus? Tänane loeng on selle hooaja viimane. Järgmine loeng hakkab juba siis septembrist, nii et vahepeal jääb paar kuud vältav suvine paus. Kui teil on küsimusi, siis äkki lepiks kokku niimoodi, et kui küsimuse iseloom on selline täpsustav ja kohe selgitamist vaja, siis võiks võtta selle loengu sees vahele. Kui ta on rohkem sellist diskussioonilaadi, siis jätaks selle loengu lõppu, et arutaks selliseid pikemaid küsimusi siis peale esitlust ennast. Kui te olete nõus niimoodi. Loeng katab siis laias laastus kolme valdkonda. Kõigepealt üldine taust meie enda majanduse prognoosile, ehk siis see, kuidas on välja näinud senised arengud väliskeskkonnas globaalselt ja siis kitsamas tähenduses meile lähemates riikides, meie olulisemates kaubanduspartnerriikides. Seejärel räägin täpsemalt Eesti majanduse viimastest arengutest ja milline saab olema prognoos. Ning kolmas plokk on tänases loengus kõik võimalikud järeldused, mida on võimalik teha Eesti majanduse kohta lähtuvalt sellest, milline siis väljavaade praeguste nägemuste kohaselt on. Nii et kõigepealt siis üldisest majandusolukorrast selle väljanägemisest maailma pildis. Maailmamajandus tervikuna on nüüd viimasel ajal ka käesoleva aasta alguses kasvanud, võiks öelda, üsna ootuspäraselt. Päris mitmed riike on küll esimese kvartali majandusnäitajate puhul tabanud üksikud tagasilöögid, üsna palju on räägitud nende puhul siis kliimamõjudest, mõnel pool liiga soojast talvest, mõnel pool külmast talvest, mis on majanduskasvu pärssinud, kuid üldine arusaam on ikkagi selline, et need üksikud negatiivsed signaalid, mis erinevaid majanduspiirkondasid on iseloomustanud aasta alguses või esimesel pool aastal, et need on ajutised ja selline üldine tugevnemise trend on taustal siis senimaani näha. Viimasel ajal on iseloomulik maailmamajandusele ka see, et kui me varem oleme harjunud nägema seda, et arenevad turud on kiire kasvuga ja nende puhul oodatakse kasvu kiirenemist, siis järgnevatel aastatel on pigem see pilt selline, et tugevam, suhteliselt tugevam olukord iseloomustab arenenud riike, samas kui arenevatel turgudel on olukord pisut, kehvem ja väljavaade piiratud. Arenevatel turgudel takistab siis kasvuväljavaadet päris mitmete riikide puhul struktuursed probleemid. Probleemi on infrastruktuuriga, mis takistab kasvamist ja eelnevatel aastatel on päris paljud arenevad riigid olnud sõltuvuses ka kapitali sissevoost, mille põhjal on siis tehtud investeeringuid ja see sissevool on peatunud, mis tähendab seda, et ressurssi, mille alusel investeerida, oma tootmisvõimsusi suurendada, on selle võrra vähem. Küll aga jah, arenenud riikides eelkõige siis siin pildil ka välja toodult euroalal ja Ameerika Ühendriikides peaks siis nägema kasvu kiirenemist. Siin praegu konkreetsel juhul on joonisel IMF-i prognoos. Jaapani olukorda nähakse arenenud maades siis võib-olla kõrvutades teistega suhteliselt nõrgemana.
Kehvem nõudluskeskkond arenevatel turgudel on tinginud siis selle, et toorme hindades pole olnud näha väga suuri ülespoole surveid. Nüüd viimasel ajal küll toidutoore on mingil määral kallinenud, aga vaadates ülejäänud toormeindekseid, siis pigem on suund olnud alla poole. Ja kui võtta siis aluseks see, et ka edaspidi tõenäoliselt arenevatel turgudel olukord väga kiiresti vähemasti ei parane, et olukord püsib nõrgana, siis sellist suurt survet toorme hindadele pole ka ettevaates näha. Nii et prognoosi eelduseks ka meil oli see, et ütleme, tööstustoore, toidutoore, nende hind kasvab üksnes vähe ja hoopis sisemoodi käitub energiahand, sõltuvalt siis nafta futuuride või tulevikutehingute alusel saadud informatsioonist, mille kohaselt siis nafta hind peaks kogu meie prognoosihorisodi vältel, mis on siis aasta 2016 tasapisi alanema ja dollarites mõõdetuna jõuaks ta siis 2016. aastal umbes $98 lähedusse. Natukene lähemale Eestile, mitte veel päris Eesti juurde, aga euroala ja selle erinevad riigid, kuidas siin olukord lähiminevikus välja on näinud. Et üldine pilt on ikkagi olnud positiivses suunas. Viimase nelja kvartali jooksul, mida me teame SKP statistikat euroala kohta, sel perioodil on kvartalisse SKP olnud nüüd positiivse märgiga. Toodang euroalal on aasta jagu siis pidevalt suurenenud. Ja hea märk on muidugi ka see, et need riigid, mille puhul me oleme ette harjunud ütlema, et need on kriisiriigid, et seal on väga selged edusammud olnud ja majanduslik olukord nendes riikides on samamoodi paranenud. Üks suuremaid valulapsi, mis varasemalt olnud, on Kreeka. Seal on ka selgelt näha majanduslanguse aeglustumist, mis küll räägime langusest veel minevikus, aga selle languse pisemaks muutumine on väga hea märk ja praegu Kreeka keskpank juba prognoosib ka ettevaates positiivset kasvu ehk majandusmahu suurenemist, mis on juba väga erineva olukord võrreldes sellega, mis viimaste aastate jooksul me seal näinud oleme. Ja väga suureks kasvumootoriks on osutunud Saksamaa. Saksamaa oma osakaalult euroalal on väga suur majandus ja Saksamaa majanduse tervis on üllatavalt hea. Ma ei tea, kas see on nagu üllatav on õige sõna, aga ta on väga hea. Võrreldes ülejäänud euroala teiste suuremate riikidega. Euroopa Keskpank on hiljuti avaldanud prognoosi euroala kohta tervikuna. Siin üldine pilt siis selle kohta läbi vaatele inflatsiooni kohta ja majanduskasvule. Majanduskasvu puhul on selge see, et me oleme näinud küll positiivset numbrit, majandus on kasvanud euroalal ja ta kasvab ka edaspidi, seda kasvu nähakse kiirenemas, aga kasvu kiirenemine kindlasti ei saa olema selline liigselt optimistlik või väga jõuline, sellepärast, et väga paljudes euroala riikides on jätkuvalt vaja edasi minna reformidega, struktuurilise reformidega selleks, et oma kasvuvõimekust parandada. Need võivad olla seotud tööturuga ja laiemalt rääkides siiski ettevaates nii majavidamiste kui ka ettevõtete bilansid ka edaspidi vajavad korrastamist, mis annaks kasvuvõimekust juurde. Positiivse poole pealt muidugi töötab see, et valitsustel euroala riikides ei ole vaja praeguse seisuga ette näha konsolideerimist sellises ulatuses, nii nagu seda oli tarvis vahetult peale kriisi, ehk et see ei pidurda majanduskasvu enam nüüd nii palju nagu varasemalt.
Nii et majanduskasv aasta koondnumbrites väljendatuna kiireneb käesoleva aasta 1%-lt 1,8%-ni aastal 2016. Ja ühes majanduskasvu elavnemisega on oodata ka, et inflatsioon hakkab tasapisi kiirenema, mis on praeguseks jõudnud siis väga madala väärtuseni, kui ma mälu peta, siis viimane number oli 0,7% eurole kohta maikuus. Inflatsioon kiireneb mitte väga jõuliselt, ühel poolt siis nõrga nõudluskeskkonna tõttu, kui teisel poolt siis see, mida ma enne just mainisin, et ega toormeturgudel ka hinnasurvet väga suurt, et ei ole näha. Nii et kokkuvõttes siis eurola inflatsioon jääb ka prognoosi horisondi lõpus allapoole seda taset, mida on eesmärgistatud, et 2% lähedal jõuab ta 1,4% nii päris selle horisondi lõpus neljandas kvartalis aastal 2016 oodatakse inflatsiooni numbrit 1,5 juures. Madala inflatsiooni keskkond tingib siis selle, et turgudel oodatakse väga madalate intressimäärade jätkumist. Sellel joonisel on kõrvuti pandud praegune nägemus musta joonega. Sellest prognoosi voorust võrreldes siis eelmises prognoosis näidatuga, mis oli Eesti majandusprognoosi aluseks siis, kui me tootsime väljavaadet pool aasta tagasi detsembris. Nii et ütleme, praegu, mil prognoosi horisont on varasemast prognoosist kaugemale jõudnud ühe aasta võrra, 2016. aasta lõpuni, siis isegi sellele vaatamata, et see prognoosiperioodi lõpuks oodatav intressimäär Euriboris väljendatuna on oma lõppunkti väärtuses madalam sellest, mida me varasemalt nägime või ootasime. See siis tähendab seda, et laenuintressid on majanduse jaoks odavamad nii ettevõtetele kui majapidamistele, seda nii Eestis kui ka euroalal tervikuna ja mõlemal juhul võib siis oodata, et vähemalt ta intressipoliitika poole pealt või laenaamise hinna osas jätkub tugi majanduse elavnemisele, kuna investeeringute rahastamine on suhteliselt soodsam. Nüüd jälle üks väike samm lähemale Eestile, kuidas näeb välja olukord meie peamistes partnerriikides. Väga palju on räägitud loomulikult sellest, et Eesti majandus on tugevalt olnud mõjutatud sellest, mis toimub Soomes ja Soomes teatavasti käekäik ei ole väga hea olnud. Küll aga võib kaubanduspartnerite kindlustunde puhul täheldada, et vähemalt maikuus on Soome kindlustunne mõnevõrra paranenud. Mida see kõik näidata võib, seda on käesoleval hetkel väga raske ütelda, sellepärast, et kindlustunne on siiski selline pehme indikaator, väljendab tunnetust majandusolukorras suhtes, kas tugevad näitajad, majandust reaalselt iseloomustavad näitajad sellega samakiirelt kaasa lähevad, on loomulikult ise küsimus. Eestis on maikuus kindlustunne mõnevõrra alla läinud. Märtsis nähtud kindlustunde alanemist võis seostada sellega, mis toimus Venema-Ukraina teljel. Praegust alanemist saab seostada kitsamalt teenindussektoriga ja veel spetsiifilisemalt, mis teenindussektorit iseloomustab selle all kinnisvara ja transportisektoriga. Ehk kui me räägime Eesti puhul siin selle joonise taustal kindlustunde vähenemisest, siis see on üsna spetsiifiline, kitsas ja mitte laialt majandust iseloomustav. Eesti ekspordi osas on kasvu pärsinud loomulikult see, mis on Soomest toimunud. Aasta alguses on väga palju positiivseid sõnumeid tulnud senimaani Rootsi suunalt, kuid viimased andmed siis Rootsi nii SKP kui ka siin siis tööstuse toodangu ootuste parameetri puhul näitavad, et Rootsis on just kui midagi
negatiivset juhtunud. Et tööstuse või ütleme majanduse oodatust kehvem aasta algus tulemus Rootsis oli suuresti seotud siis ekspordinäitajatega, samas kui ta sisemine majanduse olukord sisenõudlus püsis tugevana. Ja mis on veel oluline ära mainida on see, et kuigi Rootsis, mille käik meid väga vahetult puudutab, on toodangu ootused viimase andme laekumise järgi vähenenud, siis tegelikult hinnangud tellimustele Rootsis ei ole vähenenud. Ja kui me vaatame laiemalt kõiki lähemaid Eesti kaubanduspartnereid, siis eksporttellimuste osas on olukord üsna muutumatu. Juba pikema aja jooksul võiks öelda isegi 2,5 aastat ja kui midagi siin üldse öelda, siis võibolla 2014 võib näha teatavat tendentsi paranemist isegi. Üks asi on rääkida loomulikult sellest, kui kindlalt tuntakse ennast meie jaoks tähtsatel turgudel. Teine asi on siis jõuda tugevate ja reaalsete näitajate juurde, mis kanduvad vahetult üle meie majanduse läbi ekspordi. Ja mõõdik, mille kaudu seda siis vaadata, on meie jaoks olev välisnõudluse kasv, kus kaalutakse kokku nõudlus meie sihtturgudel nende osakaaluga meie ekspordi struktuuris. Siin siis on kaks olulist sõnumit, mida esile tuua. Esiteks on see, et meie majandus on olnud puudutatud ja saab ka ettevaates olema puudutatud sellest, et meie jaoks olulistel sihtturgudel on majanduse kasv olnud ja ka väljavaade on varem oodatust kehvem. Et kui me üldiselt räägime euroalast, kuhu väga suur osa meie ekspordist suundub, kasvu tugevnemisest, siis ühelt poolt Soome käekäik, teiselt poolt Venemaa, nõrgenev majandus ja sinna juurde veel ka Ukrainaga seonduvad ohud tähendavad seda, et ka väljavaates järgnevatel aastatel on meie jaoks välisnõudluse kasv aeglasem sellest, mida me võtsime prognoosi aluseks detsembris, eelmisel korral. Vasemal joonisel on kokku kaalutud erinevate riikide impordi nõudlused meie jaoks, meie eksport sõltub sellest, milline on nende riikide impordi nõudlus ja käesoleval aastal, nagu siin joonis peal näha on, siis Soome osa jääb väga väikeseks. Varasemalt on ta olnud suure osatähtsusega, küll eelmisel aastal muidugi see panus oli suisa negatiivne. Aga ettevaates siis peaks Eesti majandusele aitama elavneda ka Soome olukorra paranemine. Soome keskpank avaldas oma prognoosi üleeile ja selle kohaselt oodatakse käesoleval aastal null kasvu ning edaspidi kasvu kiirenemist kuskil 1,5% juurde. Miks me siin konkreetsel juhul näeme, et ka käesoleval aastal Soome panustab meie välisnõudluse elavnemisse ja tuleb sellest, et see on nagu null kasvu juures meil kuidagi võimalik, vaid just nimelt, et üks asi on majanduskasv, teine asi on see, et kui suur on selle riigi puhul impordinõudlus, mis võivad üksteisest mõnevõrra erineda. Aga see teine sõnum selle negatiivse jutu peal on see, et kuigi välisnõudluse kasvu on allapoole korrigeeritud, siis ta kasvab siiski. Ja ta kasvab kiirenevalt. Mis tähendab siis seda, et ka meie eksport peaks sellest võitma. Meie ekspordi kasv peaks sellest tulenevalt kiirenema. Kasv saab olema aeglasem, kui me varem arvasime, aga ta kiireneb. Praegu ei ole veel teile kahjuks seotada väljatrükki meie prognoosi pikast tekstist. See on leitav meie kodulehelt elektroonilises formaadis ja sealt on võimalik lugeda siis pikemalt selgitusi meie praeguse prognoosi kohta.
ja see sisaldab päris mitut taustateemat, millest üks on siis kokkuvõtvalt siin praegusel slaidil, mille idee on siis kuidagi kokkuvõtta iseloomustada ja püüda aru saada sellest, et kuidas erinevad olulisemad Eesti ekspordi sihturud võivad meie majanduse käekäiku mõjutada. See mõju on üsna erinev. Siin on viis olulisemat partnerid, kuhu suunduv eksport on läbi aegade moodustanud väga suure osa Eesti kaupade ekspordist ja viimasel ajal suisa kuskil üle 60%. Nii et kõik see, mis juhtub nendel turgudel, määrab suuresti ära selle, kuidas eksport tervikuna Eestis käitub. Kontekst, millest seda veel vaadata, on see, et üks prognoosi riskidest on seotud Venemaa arenguga, Venemaa-Ukraina konflikti edasise arenguga, mille osas muidugi tuleb öelda seda, et selle võimaliku ohuga senaariumi väljanägemise võimalikusega või need kanalid, mille kaudus võib aset leida, arvestades kõik võimalike erisuunalisi sanktsioone, majanduslike mõjusid, seda on väga raske kvantifitseerida, et öelda, et kui Venemaal kuidagi läheb, et mismoodi see meie majandust mõjutab, täpselt numbrites väljendada on seda väga keeruline, kui mitte võimatu. Et pigem, mida ka see tausteema avab, on see, et kui haavatavad meile üldse oleme Venemaa suunal. Ja selleks siis on läbi viidud üks väike analüüs selle kohta, et kui me võtame kauba ekspordi Eestist just nimelt nendesse viid riiki, kui suur osa sellest ekspordist on siis eestimaist päritolu ja kui suur osa on see, mida Eesti ekspordib, aga tegelikult see, mida eksporditakse, on sisse veetud kuskilt mujalt. Ehk on toodetud teises riigis. Miks see oluline on? Oluline on see, et kui me peame midagi läbi, siis sellest teenib üks kitsas segment majanduses ja selle lisandväärtus on suhteliselt madal. Ehk et kui see osa ekspordist peaks ära kukkuma, siis see puudutab väikest osa Eesti ettevõtetest ja see lisandväärtus on palju pisem, mis selle juhul ära kaoks võrreldes sellega, kui me ei suuda toota või vabandust eksportida sihtturule seda, mida meie oma ettevõtted toodavad, kus töötavad meie oma inimesed. Ja Venema puhul paistab selgelt silma, et valdav osa sellest, mida sinna veetakse, on just nimelt teistest riikidest pärit toodang. Selle komponendi arvelt on toimunud ka väga suur ekspordi mahu suurenemine Venema suunal, mis laias laastus alates aastast 2009 on kolmekordistunud. Et loomulikult, kui eksport sinna poole langeb, see ei jäta majandust puudutamata, aga selle mõju on oluliselt väiksem kui see, mis võiks avalduda siis, kui midagi halvasti läheb Soomes Rootsis, mille puhul on siin jooniselt siis võimalik näha, et Eesti pärituluga kaupade eksport nendesse riikidesse on valdav. Soome-Rootsi puhul tuleb teha muidugi vahet selle osas, et Rootsi suunduv Eesti pärituluga kaup suures osas on elektroonika seadmed, nii nimetatud Ericssoni mõju, mis enda alla selle suure osa võtab. Mis tähendab siis seda, et Rootsi suunduv ekspordi puhul on jällegi Eesti osas üks kitsam segment seotud ekspordi arenguga. Kui teisest küljest, kui me mõtleme Ericssoni peale, siis see ei sõltu üks-üheselt Rootsi enda arengust, sest Ericsson müüb oma toodangut üle maailma. Ja see sõltub pigem globaalsest arengust. Soome erinevalt siis Rootsist, sinna suunduv eksport on palju laiemates tegevusalades Eestis toodetud. See tähendab seda, et Soome majanduse olukord ja selle kasv avaldab mõju palju laiemalt Eesti majandusele, mis siis tähendab seda, et kui me vaatame seda haavatavuse kontekstis, siis kõige rohkem, nii nagu praegu me oleme näinud, või meid haavata Soome. Teisest küljest positiivse poole pealt vaadates, kui Soome läheb hästi,
siis on sel ka väga tugev positiivne mõju meile. Üks küsimus selle äri kohta. Jaa. Ta vist ulatub sinna umbes pooleni. Ma nüüd mürki selle osakaalu peale ei võta, seda peaks järgi kontrollima, aga mälusopist nagu tahaks ütelda, et umbes pooleni. Ütleme siis, et täpsemalt, kui see, mis ma praegu ütlesin. Ja. Üks areng, mis kindlasti on senimaani Eesti eksporti mõjutanud, on siis euro vahetuskursi muutus, mis on viimase pooleteist aasta jooksul olnud üsna ulatuslik. Euro on kallinenud USA dollari suhtes, Rootsi krooni suhtes umbes samaväärselt, seal 4-5% viimase pooleteist aasta jooksul. Kuid eriti ulatuslik on siis kallinemine olnud Vene rubla suhtes üle 20%. Nii et ühest küljest on see nagu meile selles mõttes soodne, et kui me võtame just Vene rubla, et siis import meie jaoks on odavam, me küll ei impordi Venemalt liiga palju, me ekspordime sinna tuntavalt rohkem, kui me impordime sealt, kuid teisest küljest siis laias plaanis euro kursi kallinemine tähendab meie jaoks seda, et eksportööride jaoks hinnapõhine konkurentsivõime on kehvem. Suuta müüa oma tooteid välisturgudel on viimase pooleteist aasta jooksul halvenenud. Kuid sellel kohal ma tahaks tuua sisse ühe kõrvalepõike uuringusse, mida on tehtud Euroopa Keskpanga suurimis võrgustikus nimega CompNet, mis tähendab siis konkurentsivõime alase uuringu koostu võrgustikku. Ja üks uurimustöö seal käsitles siis nähtust, kus vaadatakse erinevate riikide puhul, kui suur on olnud turuosa muutus globaalsel eksporditurul või kaubandusturul rahvusvaheliselt. Eesti on silma paistnud positiivse külje pealt. See periood, ma küll ütlen siin kohe ära, on siis siin selles analüüsis arvestuses aastast 99 kuni 2011, päris viimased arenguid siin ei ole, aga selle perioodi kohta ta siis võimaldab hinnata, mis moodi on Eesti ekspordi kasvusuutlikus välja näinud, mis komponentidest see koosnenud on. Ja sel perioodil Eesti ekspordi turuosa kasvas väga jõudliselt, umbes 5% aastas keskmisena. See on siis see määr, mille osas on suudetud enda ekspordi osa maailma turul suurendada. Igas aastas 5% ja see ei ole üldse väike. Ning see uurimustöö, selle panus seisneb siis selles, et ta dekomponeerib need tegurid, millest tulenevalt see turuosa võitmine on saavutatud. Kõige ülemine blokk, see lillas toonis, märgib sihtturgusid, ja sisult tähendab siis seda, et sel perioodil Eesti on müünud oma eksporttoodangut turgudele, mis on kasvanud suhteliselt kiiremini. Ehk osa võidust on tulnud sellest. Siis järgmine blokk selle all on toodete koosseis, mille sisuline tõlgendus seisneb selles, et Eesti on pigem müünud neid tooteid sel perioodil, mille vastu on nõudlus kasvanud globaalsel turul kiiremini. Negatiivse poole pealt on kaks tegurit, uued turud, tooted ja kasutamata võimalused, mis siis tähendab kokkuvõtvalt seda, et kuskil kasvasid mingid turud veel kiiremini ja nõudlus mingite teiste toodete järgi oli veel kiirem, millest Eesti osa ei saanud ja ei võetud osaga siis niivõrd laialdaselt kui globaalselt keskmisena uutele turgudele sisenemisest. Ning üle jääb üks blokk, mis on konkurentsivõime, mille osas ei olegi võimalik sellist otsest selgitust tuua, millest täpselt see koosneb. Väga laias mõttes on see taus siis see, et Eesti eksportöörid on hakanud tootma midagi, mis on nutikam, midagi, mis on parem, midagi, mis sisaldab rohkem lisand väärtust ja midagi, mille järgi nõudlus on lihtsalt maailma turul suurem.
Ehk see on selline ehe konkurentsi võime paranemine. Seal võib olla üks oluline tegur ka ta kaubamärgi tuntus. Lihtsalt kui mingisugune kaubamärk on paremini teadustatud sihturul, siis ka see on nii-öelda konkurentsivõime efekt. Nüüd ise küsimus on see, et kas täpselt see, mida me oleme varasemalt näinud, peaks jätkuma ka edaspidi, raske öelda. Et kui eksportöörid on sama tubli nagu varasemalt, siis ta võib jätkuda. Kui turutingimused on üsna ahtad väljaspool, siis loomulikult need võimalused on piiratud. Ma küsin selle eelmise slaidi, ja Leedu panna võrduseks, et saab seda natuke seda sisu interpreteerida, vähemalt pildist tundub, et Läti ja Leedu on selles osas märksa edukamad olnud, et selle sisu. Sisu mõttes, kui nüüd vaadata, kuidas need blokid jaotuvad, siis sama värvi blokid kõik kolme riigi puhul on ühel pool telge. Et mis meil oli positiivne, oli ka seal riikides positiivne ja vastupidi. Seal on üks suur vahe, et Eesti avatus oli juba selle periood algus on suur. Aga Leedus näiteks oli väga väike. Leedu on see tekspoolt makkanud seda. Aga nüüd faasid erinevad. See on üks, jah. Nüüd siis tööturu juurde. Tööturul on käimas väga huvitavad ajad selles mõttes, et meil on üsna kõrge tööpuudus ja samal ajal ettevõtted kurdavad selle üle, et tööjõudu nagu just kui ei ole. Ja selle fenomeni selgitab ära siis see, et tööpuudus on suures osas struktuurset laadi. Ja eelmise aasta lõpus, käesoleva aasta alguses on võimalik olnud täheldada isegi seda, et struktuurne tööpuudus, mida võib siis iseloomustada suhteliselt pikema kestusega tööpuuduse osakaaluna, on isegi pisut tõusnud. Ja ettevõtete jaoks, kes peaks siis majanduskasvu elavdama, tähendab see seda, et töötajaid, keda tööle võtta, kelle kvalifikatsioon vastaks nende poolt nõutule, pole kerge leida. Ja see on põhjus siis selleks, mille pärast me oleme näinud ka väga tugevaid palgasurveid ja väga kiired palgakasvu majanduses, vaatamata sellele, et töötud ehk see vaba puhver majanduses, mida peaks olema võimalik rakendada, nende hulk on üsna suur. Ning Eesti Panga hinnangul praegune tööpuuduse määr on allpool loomuliku tööpuuduse taset ning see negatiivne vahe, mis sinna tekinud on, iseloomustabki siis seda, et majanduses selle tööpuuduse määra juures on tekinud olulised palgakasvu surved, mis töötajate seisukohalt otse loomulikult on hea, aga kui me mõtleme majanduse kasvu jätkusuutlikkuse kontekstis, siis see pigem pärsib majanduse edasist arengut, sest ideaalne ikkagi oleks olukord see, et need, kes on töötud, need, kes otsivad ja tahaks teha tööd, et neid oleks võimalik majanduses rakendada. Sobiva tööjõupuuduse probleem on tinginud ja esile kutsunud selle, et tööjõukulud majanduses tervikuna on üsna kiirelt kasvanud. See kasv on jätkunud ka esimeses kvartalis. Sel joonisel on analüütilised read siis nii nominaalse kui reaalse tööjõuühiku kuluga, mis mõlemad on kasvanud väga kiiresti. Eelkõige see reaalne tööjõuühiku kulu, see punane joon, selle pikaaegne positiivsest soonis püsimine tähendab seda, et tööjõukulude osakaal majanduses sel perioodil kogu aeg on suurenenud. Ja kui mõelda, siis kuidas statistiliselt SKP statistikametis kokku pannakse, see tähendab seda, et kui tööjõukulude osakaal kogu aeg on suurenenud, seda väiksem osa jääb kasumite jaoks. See tähendab seda, et lõputult see asi kesta sellisel kujul ei saa, sest ei ole võimalik, et ettevõtlussektor toimetab püsivalt kahaneva kasumi tingimustes ja sellega seoses siis investeerimise võimalused ja tootmise laiendamise võimalused ahenevad kogu aeg. Nii et kokkuvõttes see areng, mida me senimaani näinud oleme, peab tähendama seda, et senimaani ettevõtted on läinud kaasa selle survega palgakasvuks, sest see on olnud võimalik. Mingist hetkest alates see enam ei ole.
täpselt ei saa öelda, millal see hetk saabub, on see homme, on see ühe või kahe kvartali pärast, aga mitmed näitajad ütlevad seda, et see piir tuleb peale. Et palgakasv majanduses aeglustub neid näitajad, mille puhul seda öelda on päris mitu. Üks on see kasumite vaatamine, kasumlikkus ise majanduses makrotasandil on vähenenud, kui ka barometri uuringud näitavad seda, et nende ettevõtete hulk proportsionaalselt, kes väidavad, et nende konkurentsivõime on paranenud, on püsivalt vähenenud ja need ettevõtted, kes sellega on ütlenud, et nende konkurentsivõime on halvenenud, nende osakaal on suurenenud. Ja kui vaadata nende vastuste saldot netona, kuidas üldse nagu konkurentsivõime majanduses praegu välja näeb, siis see väga hästi klapib selle joonega, mis siin joonisel on, ehk et tööjuhiku kulu, mida kõrgemale, mida pikemalt see jookseb, seda haavatavam on konkurentsivõime ettevõtetel. See muidugi puudutab hinnapõhist konkurentsivõimet, et see blokk, mis ma enne ise loomustasin, mis on hinnast sõltumatu, olgu see brändituntus või mingi targema aparaadi tootmine, et see jääb sellest osaliselt puutumata. Nii et palgakasv järgnevatel aastatel saab olema vaoshoitum, ta ei lange meie prognoosi kohaselt nüüd drastiliselt, et sellest nagu sellest tugevat sõnumit välja tuua, et nüüd palgakasvuga midagi väga kohutavat juhtuma hakkab, noh seda ei ole. Ühel juhul võib natukene drastilisemalt see langus aset leida ja see on siis, kui see palgakasvu kohanemine lükkub ajas nüüd kaugemale. Selleks on teatavad võimalused ettevõtetele olemas, sest hoolimata sellest, et kasumlikkus on vähenenud, siis kasumeid siiski ettevõtetele veel on. Pikemas plaanis loomulikult palkade maksmine ei saa toimuda varem kogutud kasumite arvelt, et see on selline lühiajaline fenomen. Palku makstakse ikkagi jooksvalt teenitavate tulude pealt. Aga lühiajaliselt on võimalik palgakasvu veel edasi suruda ajas, mis tähendaks siis seda, et see piir, millal palgakasvu kohanamine on tarvilik majanduses, muutub järjest teravamaks ja siis langus on ulatuslikum. Aga ettevaates järgnevatel aastatel, kui palgakasv, nii nagu me prognoosis põhissenaariumina ette näeme, on kuskil 6-7% vahel nominaalis bruto palgakasv, siis see on majandusele täiesti jõukohane. Hõive küll hakkab alanevat, tegelikult alaneb juba käesoleval aastal. Ja peamine tegur, mille pärast ta alaneb, on siis see, et demograafiline olukord tingib seda. Elanikkond ja tööealine elanikkond seal hulgas siis aasta-aastalt väheneb. Kuidas palgakasv on seotud hindadega? Üsna otseselt, kui me vaatame teenuste hinnakasvu. Sel joonisel on palgakasv ja teenuste hinnakasv toodud väga pikka perioodi jooksul, mille see seos hästi välja joonistub, kus see seos on enam-vähem 1-2, ehk et 2% palgakasvu tähendab 1% teenuste hinna tõusu. See on enam-vähem kooskõlas sellega, et kui sul on tööjõukulude osakaal teenuste puhul laias laastus. Siin tähelepanu juhin sellele, et teenuste inflatsioon on ilma sideta, sest sideteenuste hinnad on käitunud omalaadselt. See on hoopis teistmoodi hinnastamine, hinnamõõtmine. Teenused on väga pikka perioodi jooksul odavnenud Eestis, kuid ka see võib ümber saada mingi perioodi jooksul. Näiteks võrdlusmoment on juba olemas Soome varal, kus samamoodi sideteenuste hinnad väga pika perioodi jooksul langesid ja nüüd on see tendents otsa saanud. Aga igal juhul, kui me jätkame sellise mõõduka palgakasvuga majanduses 6-7% vahel, siis see tähendab ka, et teenuste inflatsioon püsib mõõdukas ja teenused on see osa tarbijakorvist, kus eelkõige me peaksimegi hinnakasvu nägema. Sest kui me võtame Eesti suhtelise hinnataseme erinevate komponentide lõikest tööstustoot, et teenused, näiteks siis teenuste puhul on suhteline hinnatase kõige madalam. Mis on seotud? Mis on seotud nimelt sellega, et
et meie sissetulekute tase, millest kõige enam teenuste hinnatase sõltub, on Euroopa kontekstis veel jätkuvalt üsna madal. Nii et see tarbijakorvi osa oma inflatsiooni mõttes kasvab kõige kiiremini järgnevatel aastatel. Eestis on inflatsioon viimaste mõõtmiste järgi langenud väga madalale. Maikuus oli see number 0,2% aasta kasvu ning kõige enam on siis seda tinginud energia odavnemine. Käesolva aasta algusest alates energia odavnemise puhul on rolli mänginud nii sooja talve mõju, kus vähene nõudlus nii meil kui ka Skandinaavias on elektrienergia hinda mõjutanud, kui ka siis käikule astud Estlink, täiendav kaabelühendus, mis võimaldas importida odavamat energiat. Plus veel sellele lisaks ka baasieffekti mõju eelmisest aastast, mille toimus väga jõuline, hüppeline elektri hinnatõus seoses turu avanemisega. Nii et alusinflatsioon praegu suur osa alusinflatsioonist selgitatav teenuste hinnaga on see komponent, mis on inflatsiooni senimaani veel positiivsest soonis hoidnud, sest ka toit viimase vaatlusjärgi mais selle hinna kasv pidurdus kõvasti tänu puu ja juurviljade hooajalisele väga selle puhul isegi odavnemisele, mitte hinnakas vaelustamisele, vaid suisa odavnemisele. Üks huvitav vaade meie praeguse väga madala inflatsiooni kontekstis on see, et kui suur osa tarbijakorvist, nagu ma just mainisin ka, et puu- ja juurviljad odavnesid, et kui suur osa meie tarbijakorvist on olnud deflatsiooniline, kus hind on langenud. Ja kui vaadata jällegi pikemat perioodi alates 99, siis on kolm selgelt välja joonistuvat episoodi. Üks oli seal 2003, isegi 2004 ja siis teine kriisiepisood seal alates 2009, kus väga suur osa tarbijakorvist oli hõlmatud nende komponentide poolt, mis odavnesid. Ja praegu samamoodi peaaegu pool tarbijakorvist, mitte nimetuste mõttes, et kui me võtame erinevad nimetused seal, et siis pool nendest odavnesid, vaid siin on taga kokku kaalutud, et tarbijakorvi ühik võtame siin energia, siis tema osakaal on siin samuti arvesse võetud, et see mõjutab seda pilti ka. Nii et viimane episood hinna languse mõttes erineb varasemast tuntavalt selle poolest, et suur osa tarbijakorvi odanemisest võtab enda arvele energia. Seda varasemalt ei olnud. Siin viimane vaatlus on küll aprillis, see on natukene vanas joonis, et aprillis panustas tugevasti ka toit, aga suur osa võtab enda arvele energia, mis tähendab siis seda, et sihuke tugevamad trendid all, et energia on selline suhteliselt volatiile nii ehk nii, aga ütleme meile alusinflatsioon või siis tööstuskaupade inflatsioon, et seal ettevaates on võimalik näha hinnakasvu kiirenemist ja väga madala inflatsiooni periood saab lähiajal otsa. Üks küsimus nii Eesti kui ka euroala puhul mõnda aega on õhus olnud see, et kas me peaksime kartma siis ka nagu kõik laiemas mõistes deflatsiooni. Ei saa välistada, et kui meil on praegu juba nulli lähedale inflatsioon langenud, et ta sealt mingite tegurite üheaegse kokku langemise tulemusena ka korraks albal nulli ära käib. Tõepoolest seda ei saa välistada. Aga nagu eelmise pildi peal näidatud, siis kui see inflatsiooni aeglustumine on energia hindades suuresti mõjutatud, siis seda võib pigem iseloomustada kui positiivset mõju majandusele, sellepärast, et energiat tarbivad ka meie ettevõtted ja seega tootmine on selle võrra odavam. Et see on selline positiivne mõju. Kuid
selle taustal ma tahaks välja tuua ühe järgneva tausta teema, mida te võite huvikorral pikemalt vaadata meie pikast tekstist. Ja see tausta teema võtab siis aluseks IMF-i hiljutise metoodika selle osas, et vaadata, kuidas erinevad makromajandusindikaatorid võivad signaliseerida võimaliku deflatsiooni ohtu ettevaates. See on selline üsna lihtsustatud metoodika ja võtab arvesse küll üsna suure valiku erinevatest makroindikaatoritest, aga loomulikult ei hõlma kõike. Kuid seal on vahetuskurs, laenukasv, SKP erinevad näitajad nii lõhe kontekstis kui ka SKP kasvumõttes, inflatsiooni enda näitajad. Ja selle pealt siis vaadatakse, et kui neid väärtuseid IMF-i poolt välja töötatud valemisse sisse panna, siis kui suur tuleb indeksi väärtus, mis peaks iseloomustama seda, kas ees varitsed deflatsiooni ohvi mitte. Need kriitilised väärtused indeksi osas, see indeks on musta joonega siin. Kriitilised väärtused on siis seatud selliselt, see on rahvusvahelises kontekstis, piirväärtus on leitud siis väga suure riikide hulga pealt. Et vaadata, et kui seal indikaator mingisugusel väärtuse sai, et kas siis sellele järgnes deflatsioon. Nii et kui see piirväärtus ulatub, indikaatori väärtus ulatub nullist 0,2, nii siis öeldakse, et deflatsiooni oht on väga madal, seda ei ole. 0,2-st 0,5-ni on keskmine deflatsiooni oht ja siis, kui see indikaator läheb üle 0,5, siis öeldakse, et on kõrge deflatsiooni oht. Punase joonega on märgitud tarbijahindade inflatsioon Eestis, ta on ümber pööratud paremal skaalal on ta, tähendab seda, et kui ta läheb üles, siis inflatsioon aeglustub. Ehk null on siin ja kui ta läheb veel kõrgemale sellest, siis peaks olema deflatsioon. Nii et võttes seda käsitlust aluseks, pannes sinna IMF-i valemisse sisse ka meie prognoosi väärtused nende oluliste makronäitajate kohta, siis ka sellest tuleb välja, et praegu teatav võimalus on selleks, et inflatsiooni number võib langeda miinus poolele, aga see on lühiajaline, sellepärast, et väga palju tegurid on sellised, mis räägivad inflatsiooni kiirenemise poolt. Need on sisemaised tegurid, väga kiire ja mõõdukana jätkav palgakasv. Meid ümbritsevas majandusruumis inflatsioon kiireneb, mis tähendab, et meie jaoks importivad tooted, nende inflatsioon samuti kiireneb ja üleüldine majanduskeskkond paraneb kiirendades inflatsiooni. Käesoleva aasta number kujuneb üsna nõrk inflatsiooni jaoks siiski 0,8% negatiivne panus sealt majapidamist energia poole pealt. Nii elekter suuremas osas ja ka kütused väikse negatiivse panugusega käesoleval aastal. Kuid edaspidi inflatsioon kiireneb 2,4% juurde järgmisel ja 2,7% juurde 2016. aastal. Ja et see dekomponeerimine, mida siin praegu pildi peal ka näidatud on, räägib sama juttu, mida enne juba mainitud sai, et see sinine blokk, mis alus inflatsiooni ilmestab, et sellel on suur panus ja panustab ka inflatsiooni kiirenemisse ja toiduainete puhul võib samuti oodata siis panuse suurenemist peale ajutust madalseisu käesoleval aastal. Kui sellele vaatamata, kui inflatsioon kiireneb, siis numbrid 2,4-2,7 näitavad seda, et pigem püsib inflatsioon mõõdukas, eriti kui vaadata seda ajaloolises kontekstis, kui kiire inflatsioon Eestis varasemalt olnud on. Ja mida ma jätsin küll mainimata, mis on siin slaidil kirjas, toiduainete inflatsioon on kiirem suuresti tänu sellele ka, et tõstetakse aktsiisimäärasid. Meie definitsiooni kohaselt, noh, see on vaieldav, aga sinna toiduainete gruppi kuuluvad nii alkohol kui ka tubakas.
arvestuslikult ja nende aktsiisimäärade tõstmine siis selle gruppi inflatsiooni päris tuntavalt kiirendab. Nüüd vahest, et kõige olulisema ja kokkuvõtlikuma pildi juurde, et missugune näeb välja Eesti majanduskasv. Käesoleva aasta majanduskasv reaalselt mõõdetuna 0,7%. Väga suuresti on majanduskasvu nõrkus seotud sellega, mida me nägime esimeses kvartalis. Ja esimese kvartali langus jätab pitseri siis aasta koondnäitele, kuigi prognoosis me näeme ette, et majanduskasv kiireneb tegelikult juba selle aasta käigus. Aga aasta koondnumbris ta lihtsalt ei paista välja. Ja kuna see kiirenemine toimub aasta käigus, siis aastal 2015 ta paistab välja sellise hüppelise majanduskasvu kiirenemisega. Kuigi kui vaadata kvartaalset profiili, siis sellist hüpet selle toimub. Kuigi majanduskasv kiireneb järgmisel aastal juba päris lähedale sinna, mida juba ka eelmisel korral me prognoosisime, siis käesoleva aasta kehvem tulemus tähendab seda, et eurodes mõõdetuna jääb majanduse maht varasemale prognoosile selgelt alla. Ja jooksev hindades või nominaalis väljendatuna järgmisel aastal vahe on umbes 500 miljonit eurot. Nii et mingis mõttes see efekt, mida me praegu majanduskasvus näeme, on taseme mõttes püsiva loomuga üks komponentidest, mis seda püsivat loomu põhjustab ja mis võimaldab teises küljes ka meile öelda, et majanduskasv peaks lähiajal kiirenema, on veonduse launduse negatiivne panus senimaani majanduskasvu. Punased blokid seal joonisel, mis on majanduskasvu päris tugevalt pärssinud ja oli kõige olulisem komponent, mis eelmise aasta kasvu ailustamise taga oli. Ja sama informatsioon on siis praegu teada ka esimese kvartali kohta, et veonduse laundus pidurdas majanduskasvu. See komponent peaks nüüd ettevaates hakkama välja taanduma tehnilise baasiefekti tõttu, sest veonduse launduse all olev veondust ja laundust abistavate tegevusalade langus sai alguse eelmise aasta teises kvartalis. Ehk et me hakkame nüüd kasvu mõttes võrdlema nüüd edasisi kvartali näitajaid oluliselt madalama baasiga. See tähendab seda, et kasvu see selgelt kiirendab. Langeb ära ka ajutine soojast talvest tingitud energiatootmise vähenemise efekt ja kõige taustal, mis majanduskasvu Eestis ettevaates peaks kiirendama, on siis ikkagi majanduse elavnemine ka väljaspool Eestit. Ja meie ekspordi sihtturgudel, mis juba enne räägituna siis kiirendab ka meie ekspordi kasvu ja elavdab majandust selle kaudu. Eelmisel aastal või eelmine aasta jäi silma sellega, et kui reaalkasv oli väga väike, siis nominaalselt majanduse maht suurenes väga jõudsalt. Tähendas see siis seda, et kuigi majanduse kasvunumber oli pisike, siis nii majapidamistele sissetulekute mõttes midagi väga negatiivset ei juhtunud. Ja valitsemissektori jaoks tähendas see seda, et ka tulud laekusid väga hästi nii tööjumaksudest kui ka tarbimismaksudest, sest kiirelt kasvanud palgad võimaldasid majapidamistele eratarbimist tugevalt suurendada. See on muidugi olukord, mis pikalt kesta ei saa. Just nimelt selle tõttu, mis enne sai öeldud, et sellisest kiirest palgakasvust veetud majandus ei ole elujõuline pikemas perspektiivis. Ettevõtted ei suuda seda oma kasumite arvelt ja konkurentsi võime kahandamise arvelt pikalt teha. Seal peab toimuma kohanemine ja eelkõige näeme me seda siis läbi selle, et majanduse reaalkasv hakkab kiirenema enne välja toodud tegurite arvelt ja kooskõla siis nominaalse ja reaalse majanduskasvu vahel paraneb tänu sellele. Tarbimise poole pealt võib öelda, et see sama mõõdukana püsiv palgakasv toetab
edaspidi samamoodi eratarbimist ja sisenõudlus eratarbimisele tuginevalt säilib päris korraliku kasvu juures. Kuid järgmisel aastal hakkab kirjenema ka investeeringute osatähtsus. Investeeringud on viimasel ajal üsna nõrgad olnud päris mitmel põhjusel. Seal on nii valitsuse rahastamise, eurorahade ärakukkumine, küll ka ettevõtete poole pealt siis tootmisressursside alarakendatus. Ei ole väga palju motivatsiooni investeerida, sest ressurssi just kui nagu on, et toota. Plus sinna juurde ka keskkonna ebakindlus. Mitmed küsitlused on näidanud samamoodi, et ettevõtted on pigem olnud ettevaatlikud investeeringute tegemisega olukorras, kus nad ei tea, kas nad selle investeeringuga, kas see investeering ära tasub, kas see, mida nad tootma hakkavad või rohkem tootma hakkavad, kas seda õnnestub kuskil maha müüa. Aga edaspidi siis investeeringuaktiivsus paraneb eelkõige ettevõtete sektoris, kuna eelnevalt madal olnud tootmisressursside rakendatuse tase on praeguseks hetkeks jõudnud juba üsna palju kõrgemale tasemele kuhugi sinna, mis ta oli enne buumi. Väga raske on öelda, et mis on see moment või rakendatuse tase, mille juures investeeringute aktiivsus nagu selgelt hakkab suurenema. Aga ka ajaloolises pildis me näeme, et kapitali kogumahutus põhivarasse on üle tsükli seotud olnud sellega, et milline on tootmisressursside rakendatuse tase. Ja majanduslikult on väga selge interpretatsioon sellel, et kui enam ei ole ressursse võimalik rakendada, siis on tarvis neid juurde soetada. Siin institutsionaalse sektori järgi korraks pilt siis, kus eluaseme investeeringute osas me ootame sellist stabiilset kasvu ja kiirenemist ettevõtete investeeringute osas aastatel 2015-2016. Kiiremine hakkab pihta ka juba käesoleval aastal, aga aasta koondumbrisse veel välja ei paista. Mis investeerimiskeskkonda rahastamist puudutab, siis selgelt ettevaateperiood on erinev varasemast selle tõttu, et Euroopa Liidult saadud kapitali siirete osaga, mis varasemalt oli üpris kõrge, seal 10-15% vahel, siis see sellisel määral enam investeerimist ei toeta. Et rohkem tuleb oma vahenditega hakkama saada. Või siis laenates. Ja laenutingimused püsivad prognoosiperioodil väga head. Hinnamõttes, Euribori madala väärtuse mõttes. Ja laenukasv peaks aktiviseeruma. Seda on olnud näha ka nüüd viimaste kuude jooksul ja kasv ettevõtete laenujäägi puhul võiks jõuda üle 5% prognoosiperioodi lõpuks majapidamistel alla selle. Kui kasv kiireneb laenude puhul, siis sellele vaatamata üldine pilt majanduses see tendents jätkub, et majanduse laenukoormus nii ettevõtetel kui majapidamistel suhtena SKP-st alaneb. Nominaalselt SKP kasvab siiski kiiremini kui laenud, mis on positiivne märk sellest, et majandus selle poole pealt on terve. Et ei põeta liiga suuri kohustusi selleks, et kasvada ettevõtete poole pealt, sest ettevõtete poole pealt meil üks teine toode Eesti Pangas, mis valmind on majanduse rahastamise ülevaade, seal on räägitud ka sellest, et ettevõtetel on viimasel ajal olnud natuke paremad võimalused teha investeeringuid oma vahenditest. Ning päris viimaseks pilt selle kohta, mida Eesti Panga prognoos näitab eelarve positsiooni kohta, mis võib-olla, kui te tähelepanite juba eile, ka rahandusministri tähelepanu köitis ja selle kohta vastulause esitas. Et me ei tahagi väita seda, et meil oleks detailsem või parem vaade selle kohta, kuidas kujuneb valitsemissektori eelarve tasakaal.
loomulikult Rahandusministeeriumil on selle kohta oluliselt täpsem info ja võimalused järgnevatel aastatel eelarvet ennast kujundada. Meie prognoos põhineb eeldustel selles, kuidas lähemas horisondis näeb välja eelarvekava ja kui pikemas perioodis siis eelarvestrateegia. See informatsioon, mida praegu on välja käidud. Kui valitsus otsustab oma käitumist muuta, siis loomulikult see on eeldustes oluline muutus. Kuid sellele vaatamata, nominaalses pildis eelarve nominaalse tasakaalu puhul Eesti Panga prognoos väga palju erine sellest vaatest, mis on Rahandusministeeriumil küll, aga on meie vaade struktuursele eelarve tasakaalule erinev. Ja meie prognoosi kohaselt struktuurne tasakaal jääb defitsiiti, struktuurne eelarve jääb defitsiiti. Ja miks meie vaade erineb Rahandusministeeriumi vaatest struktuurse tasakaalu osas samas kui nominaalne on üsna sarnane, on see, et me leiame, arvestame struktuurse tasakaalu natuke teise meetodiga. Ja meetod erinevus seisneb selles, et nii Euroopa Komisjon kui ka Rahandusministeerium võtavad tsükli hindamise aluseks SKP lõhe. Et kui palju on SKP allpool oma potentsiaali. Meie see vastu kasutame siis tsükli hinnangut eelarve komponentide jaoks eraldi. Ja see vahe tulenebki siis sellest, et nii nagu räägitud, reaalne majanduskasv on olnud väga vilets, allpool oma potentsiaali selgelt, mis tähendab seda, et SKP lõhe on selgelt negatiivne. Samas kui eelarve jaoks oluline on olnud väga soode maksutulu laekumine tänu sellele, et nominaalne majanduse kasv on olnud tugev tänu kiirele palgatulule, mis on toonud sisse korralikult tulumaksu kui ka tarbimise pealt võetavad maksud. Et see informatsioon tsükli osas on selgelt erinev. Ei saa vastata küsimusele, kumb meetod on õige, kumb on vale. Kuid lõppkokkuvõttes, kui me tahame tagada seda, et eelarve oleks jätkusuutlik, siis ei tohi mööda vaadata sellest, et nominaalne maailmapilt on reaalsest selgelt lahknenud. Ning järeldused. Kokkuvõtvalt siis selle kohta, mida enne räägitud sai. Maailmamajandus, meie majanduse taustsüsteem on paranemise kursil. Selle juures toimub kasvu suundumine arenenud turgude suunas. Meid see võib-olla puudutab see selle kaudu, et me pigem oleme suhtes arenenud turgudega, mitte niivõrd arenevate turgudega, samas kaudne mõju loomulikult kandub meilegi, kasvi läbi toormehindade. Euroalamajandus on olnud oodatud kasvutempos, et see jätkuks on tarvis jätkata reformidega selleks, et konkurentsivõime euroal paraneks ja majanduskasv ja selle kiirenemine saaks teoks. Seni raskustes vaevelnud euroala riikide puhul on selge olukorra paranemine, Iirima programmist väljunud, Portugal taotleb, Kreeka olukord paranenud, nii et isegi see väga heterogeenne enne pilt, mis varem on euroala iseloomustanud, on hakanud koomale tõmbama, mis on selge tugevnemise indikaator. Soome jääb meid ikkagi mõjutama, sellest me ülega ümbert ei saa. Ja positiivne on siis see, et kuna hinnasurve euroal on madal, siis rahapoliitika jääb leiveks ettevaatavalt samamoodi, mis siis meie jaoks tähendab madalamaid laenuintressimäärasid ja soodsamat rahastamiskeskkonda. Ma küll olen möödaminnes maininud Venemaad Ukrainat, aga mitte siis seda reaalset mõju. Fakt on see, et praegu peamiselt üksikud infokilde küll kõrvale jättes, aga üldisemas majanduspildis ei ole selle konflikti mõju väga tuntavalt Eesti majandusel
esinenud. Küll kindlustundes on seda näha olnud, aga mõju majandusele reaalselt on olnud suhteliselt väike. Mis muidugi ei tähenda, et kui olukord halveneb, siis see mõju ei või meile siia üle kanduda. Ta kindlasti kandub sel juhul. Ja nagu üks see taustainformatsioon rääkis, et siiski see mõju ulatus ekspordi kaudu Venemaale on piiratud läbi selle, et meie oma toodangu osakaal on suhteliselt väike. Majanduslangus käesoleva aasta alguses oli ajutine, see kiireneb mitmete tegurite koosmõjul, ühel poolt siis sama energiasektori negatiivse panuse taandumine kui ka veonduse laanduse negatiivse panuse väljakandumine. Ja ettevõtted on senimaani ütelnud, et kõige enam piirab neid oma tootmismahu laiendamisel see, et nõudlust ei ole väga. Eelkõige siis välisturgudel. Ja kui välisturud hakkavad paremini kasvama, nõudlus suureneb, siis see kitsas koht hakkab tasahaaval järgi andma, mille teine pool on muidugi see, et tõenäoliselt, kui nõudlus enam nii palju piira, siis järjest teravamaks muutub kõik võimalik tööjõuga seonduv probleem. Kuidas kaasa minna sellega, et rohkem toota? Nagu näha, rahastamise poole pealt väga palju piiranguid ei ole tootmismahtude suurendamiseks, aga nende inimeste leidmisega, kes seda tööd tegema peaks või tootma, et see saab järjest oluline probleemiks. Palgakasv jääb toetama eratarbimist, sisenõudlust ja sisenõudlusele hakkab siis kasvu juurde andma ka paranev investeerimisaktiivsus. Selle tööjõuprobleemi taustaks, kuidas majanduskasv siis edaspidi jätkuda saaks, on võtmeküsimus tootlikkuse seisukohalt, et need inimesed, kes meil on, keda on võimalik rakendada, et mida nad siis täpselt toodavad, kui efektiivselt nad täpselt toodavad ja see sõltub ettevõtete võimekusest siis oma tootmist efektiivsemaks muuta, mis sisaldab kindlasti siis tootmisprotsesside ümberkorraldamist ja suurem osakaalu andmist seadmetele, masinatele ja võimalikule hingeta tootmissisendile. Sest jah, surve palkadele ei levene, et nii negatiivne demograafiline trend, mis vähendab meie rahvastikku, jääb kestma ja samamoodi soov inimestel väljaspool Eestit töötada, siit ära minna. Et need faktorid jäävad kestma. Aga palgakasv mõnevõrra aeglustub, sest see on paratamatu. Mingil hetkel ei ole võimalik lihtsalt majandus ei pea vastu sellisele palgakasvule. Kuni ettevõtetel on võimalik veel palgakasvu kiirena hoida, siis see on nende otsus. Aga makrobildis tuleb ühel hetkel piir ette. Ja selles keskkonnas on üsna ilmne, et need ettevõtted, kellel on madalam tootlikkus, nendel muutub siin turul toimetamine järjest raskemaks, sest need ettevõtted, kes tahavad oma tootmist laiendada ja suudavad efektiivsemalt tootmise pealt teenitud tulu suunata palkade maksmiseks, need hakkavad neid inimesi siis endale siis tööle, kas õigel öelda meelitama, aga palkama. Ning hinnakasv püsib siis prognoosiperioodil mõõdukas nii sisemaiste kui ka välismaiste tegurite mõjul. Võimalikud ohud on seotud eeskätt siis välismajandusega, ohud, mis võivad majanduskasvu alla suunas mõjutada võrreldes sellega, mida me prognoosis näeme. Need ohud on selles mõttes polariseerunud või kaheks löönud ida ja lääne suunal, et lääne suunalt me näeme pigem olukorra optimistlikuma pilti, jõudsemat paranemist ida suunas, siis nõrgemat positsioonime. Ida suunda, nii-öelda siis geograafilises mõttes paneks ka põhjasuuna ehk Soome, et siit kuskilt vahelt jookseb see piir läbi, et mis meid võib kehvemini mõjutada ja mis meid paremini mõjutada.
ja ohuallikad siis samamoodi, et mille kanalid, mille kaudu need ohud võivad realiseeruda, et need on nagu hoopis teissugused, mis võivad tulla ida või lääne suunalt. Praegune prognoos oma numbrites ei sisalda ühelgi kujul seda, et Venema-Ukraina konflikt süveneb või läheb hullemaks, sest seda arvesse võtta oleks ühest küljest tendentslik, teisest küljest üsna keeruline numbritest tõljendada. Nii et praegune prognoos on tehtud eeldusel, et olukord pigem laabub. Kui ei laabu, kui läheb hullemaks, siis kindlasti meie välisnõudlus osutub kehvemaks ja mitte niivõrd ehk isegi otsese ekspordi tõttu Venemaale, aga meie teiste kaubanduspartnerite kaudu, kes on Venemaaga mingil moel isegi tihedamalt seotud, võtame Soome, võtame Läti, võtame Leedu, et nende riikide välisnõudluse halvenemise tõttu nagu võib avaldada meile olukorda halvendav impuls. Üks risk jätkuvalt on seotud ka kinnisvarahindadega, mis on väga kiiresti kasvanud. Kinnisvarahindade kasvu ei ole tagant lükkanud õnneks, mis oli sarnane viimasele kinnisvaramulli episoodile laenu tegevus. Ehk see kinnisvarahinna kasv ei ole tulnud laenurahast seda võrd, vaid seal taga on ka teataval määral ootusi hinnakasvu osas, hinna edasise kasvu osas ja sellest tulenevalt siis rahapaigutuse või investeerimismotiivil tehtud kinnisvara ostul suurema tootlikkuse peale lootuses. Kui see optimism jätkub ja sellega kaasneb ka ütleme, suurem laenurahast finanseeritud kinnisvara soetamine majapidamiste poolt, siis on võimalik, et kinnisvara hinna kiire kasv jätkub ka edasi. Ja mille puhul ei saa välistada siis seda, et mingil pisemal kujul kordub samasugune senaarium nagu oli ta eelmise buumi ajal. Eelkõige siis selle näitaja läbi, et hinnad, mis nüüd praegu võivad jätkata kiiret kasvu, võivad langeda. Nii et see on üks ohusenaarium. Ja küll juba üle käidud see, et ettevõtted võivad edasi lükata palgakasvu kohanemist, sel juhul tuleks edasine kohanemine, mis on edasi lükkunud järsem nii hõive näitajate, tööpuuduse näitajate kui ka palga puhul. Ja valitsemissektorili osas peamised sõnumid seisnevad siis selles, et maksutulude kasv, majandustsükli hinnang on teineteisest oluliselt lahknenud, mis tähendab ka erinevat interpretatsiooni sellele, missugune näeb välja eelarve struktuurne tasakaal. Meie hinnangul pole tasakaal prognoosiperioodil saavutatav. Valitsuse eesmärgid peaksid olema seatud selles mõttes piisava varuga, et kui majanduses toimub olukorra halvenemine, kui majandus ei arene selles tempos, nagu me näeme, sest ohud on üleval, võimalus, et kasutul vaeglas on selgelt olemas, et siis selle korral ei peaks hakkama muutma käigu pealt maksupoliitikat. Et see maksupoliitiline raamistik oleks ikkagi selline, mis püsib, millele saab toetuda, mida oskavad mitmete aastate osas ette näha nii ettevõtted kui majapidamised. Et ei peaks olema sellest teadmatuse momenti, et nüüd üht äkki mingi maksumäär jälle jooksva uue informatsiooni valguses muutub. Valitsuse poole pealt tuleks jätkata aktiivsete tööturu meetmetega selleks, et vähendada probleeme struktuurse tööpuuduse osas ja see peaks olema selline kompaktne pakett, et tööturupoliitikat oleks vaja toetada siis laiemalt nii regionaalharidus kui rahvastikupoliitikaga suunates tähelepanu erinevatele regioonidele Eestis, erinevatele riskirühmadele ja võib-olla mitte ühe mütsiga lööma, vaid selgelt nägema neid erinevaid võimalusi ja kuidagi täpsemalt
täpsemalt sihtima probleemseid valdkondi nii geograafilises mõttes kui ka rahvastiku mõttes. Ja ma olen rääkinud palgakasvu võimalikust korrigeerumisest, mis erasektoris aset leiab, et kui see juhtub, siis peaks olema valmis ka avalik sektor oma palgakasvu üle vaatama, mitte et avalik sektor muutuks palgakasvu vedajaks majandusolukorras, kus erasektoril on üsna raske. Praeguse tööturu olukorras konkurentsivõimeliselt toimida. Nii, aga taustaks et olulisemad prognoosinumbrid. Mina oma loengu selle koha peal lõpetaks tänaks teid kuulamast. Vabandan selle osas, et ma läksin ajast mõnevõrra üle. Aga veel on aega küsimusteks diskussiooniks. Nii et kui teil on mõtteid küsimusi, siis kuulan hea meelega.